Yo, what's up guys? Welcome back to the brand new video. Pini ke neli reacting, reaction, review, promotion plus roasting isi alam arjan aphan. A-trailer. Non akai arong pharpi rongbe. Ahok di komarli, trailer ateng pulo tangte langmepikji. Athe trailer pulo tangte kojan ma kelangme halaso angdengsi paklang chotji ke. Lapen eson alam highly educated person aphan ta than nangji. Kangton pu kopi koson aphansi kipu ma. Lasi nanglitum ador kesunai apor phalangnon ipin pen labangso alam arjan abeng achet angtak kiphi pasek ring panem pru jinra kadokave ta ingnim phrui lonang. Well, neli lo Satkuru, lasi nangvanpi pero kait tangli aphan lamthe apuru. Main character Rongpharpi Rongbe aphan kapaklang poncheng ateng te atomo ta prekpikji ason. Ne kelangji a-mobile ta klem hurset. A-screen ta inghang ring pabo pu anset. Laso ateng pu tangte mu Thangthang niphai throk arni Diphu Galaxy Hall itum langdunte theklongji. Galaxy Hall a-seat ta hiduk lapji. Labangso alam arjan along jinso meme ta doji. Kacheteng pu abangke lamso alam lo. Ereng angmi pen akaprek ason ta kethur dokok tahai. Trailer along ketheklong ateng pulo tangte prekjek. Lapu-an adum kethe arloso si phelong ason ihin chonjat ihin chonjat ke matha meme lo. Arloso aphan kachero pajirlang pulo. Bonta amen chini nede. Lapu-an adum kethe arloso aphan ke Rongpharpi Rongbe pu kechelon lelo. Rongpharpi tumthe pusi chetonpo. BGM ta prekjek. Ining nangpalut chok. Bangso alam arjan along pisi manji ma laho pu mathadun meset. Lapu-an akarjume, lapu-an kacheton a-BGM ke komat amonit si kaselam ma pu meset. Bonta mo labangso video YouTube along upload lo pu tangte copyright claim dokok tahai. Visual ta lapu-an cinematic lo, lapu-an cinematic lo. Christopher Nolan ta aite ma, ne kam che-o bup si ne ningkan kep latum nangcharlidun rongpo pu tahai po. Kasor sai kali ko dei, neke langno ong pu ke nangpudunde. Ne nangthanlo kedi, labangso alam arjan along action dopikji, lasi lata langthu sinang. Cinematography ta mesen. Asitin asin kesut ta la-anchot lo kethek, lason ke. Taj Mahal kekim amistri aphan ari thumpet asonsi laphan ta la isi a-film pasut chot nangpo. Anparke ari kethum nangpo. Kalite chethang thu ong ongpo. Ha bihek pen ta laso film along kam klemdun longvek nangji pusi kamatha kachesik do ason. Fight scene ke Hollywood level production lo. Athe Rongpharpi nokbe dokok jo. Slow motion. Itum Karbi atum ke pakatjin, padamjin puke atomo ave. Kaita kechat nangji. Lapu-an akepechatdun anta Karbi atum aphai kompik la. Kelang atum ta theklonglo di, director abang kopisi kipudam kangtung ma. We are young, so we need fast. Athe Rongpharpi Rongbe atomo ke arjulong hurlo. Laso apotsi panglen thurong pu tangte kelang atum ta amek jangrongpo. Lapen anparta lake trailer shot la. Use your common sense, man. Bangso along neli ning kedok nai ke emotion lapen gunda part. Trailer along kacheteng chot le kapaklang kalidet. Ning kachedok, alar kachehui, lapen anparta ephan ning nangkapaso. Ning kesodun alam abangke ne kopi apotsi labangso alam arjan along agunda kalidet. Lasi neli pulo, film along dunji pulo tangte gunda nangji. Laso pen ajoksi non kopisi klangji ma pu abang kadokave ta matha-e apo. Langtha, Crosswell Timung, non ke Bollywood along anta klangdun tanglo as a villain. Theater along a-seat pen nangmi abang cherap-o-elo. Athe lam arjan along agunda ke nanglo pu kachematha dun ansi dukhang jangpo. Background music lapen sound designer aphan choro vek nangji. Panglen thonpo tham. prekjek. Lapen anparta konat pen tong kelonglo ne labang arjuvek nangji. Dialogue, beat, angton ta cheton pamelo. Kachetonte ke copyright pen chot. Isi alam arjan trailer selamji pu tangte background music ta mesen nangji. Non example ke lahenlo. Internet along pen ke-download. Labangso alam arjan along lunjir ta do. Neli ta arjulong lok pen nerang mi thursom kedo. Karbi Anglong arlo ta lapu-an akarjume alunjir dolo ma pusetlo. Nangphan nangtheklong arni thurphrok set nereng angmi pu asonlo tejo. Ko-an kanghonlo ma nangne sengve aphan. Run me chedamlo nang, chesik nangcharna. Alun arjulong lok pen ke neta thursomlo. Acting ahin ta langdam sinang, kadokave actor atum ta amethang methang akam cheklem rep. La malomsvet apor aphan pusitame acting abang ke penang an bor-i rintilo. Allu Arjun pu an le pupe sita Arjun Kapoor an ke dolo. Alanglitum ahok ateng lahenlo nekailo pu ason chemathasi acting ponlo. Labangso angbong pen acting kelang menei nelining kangsamnei lake main lead actor. Oh, sorry, actress. Wow, I love it. What a Ko-an ma alang acting kethek an ke chepaklanglo. Acting abang prekjek, ningrum phomset. Performance pulote la malomsvet adim pusitame ning kangsam dolo. Nanglono nephan nanglono. O phakso biso nephan nanglono. Nanglo nangmang turbo nanglono nephan. Nephan nanglono. Film shooting tangdetlo pu tangte, wo sangtar chelangphit nangji bon lake. Arloso arje klangkledet ti. Kirup pajir ponji pulo. Trailer along masapo chepatujoi alam do. Jongsi lahaihui chepatujoi alam le alam alana kangthim along paklanglo pu tangte langmepikji. Kopisi kepatu ason kedolang mati. Kepaklang tangdet le, kepaklang nangji ason an ke. A-trailer abang ke meno mena. Non Thangthang niphai throk arni Diphu Galaxy Hall along labangso alam arjan paklang ponpo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat atum an sitame kelangdun kachetudunji aphansi choningri-iklo. This much for today. See you in the next video. I hope you guys enjoy it.